Аԥсны арбџьармчқәа еснагь иазыхиан аԥсадгьыл ахьчара. Ус иҟан ақырҭқәа еибашьрала ҳтәыла ианақәла, ус иҟоуп уажәгьы аҭынчра аамҭазы. Аиааира амш ҟаларц азы имаҷҩым аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афицарцәа. Аиааира ашьҭахьгьы арратә дҵақәа рынагӡараан иҭахон афицарцәа маҷҩымкәа. Атәылахьчара министр Мираб Кьышьмариа иҳәеит, 2001 шықәса октиабр 4 рзы Қәылара иааз Гелаев иҿагылан ианеибашьуаз Кәыдрытәи аиҩхааҿ ишҭахаз афицарцәа Денуар Асланӡиа, Гиви Шьынқәба, Виктор Андриахин. Иазгәеиҭеит дара хашҭра шрықәым. Анаҩс арратә дҵақәа рынагӡашьа шыҟаз атәы рҳәеит аминистрра аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи. Иазгәаҭан аруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа зегьы шынагӡаз. По вопросам боевой подготовки были проведены следующие мероприятия. Командирские занятия с командирами рот, их заместителями и командирами взводов, а также с сержантским составом воинских частей. Под руководством начальника артиллерии были проведены сборы с личным составом миномётных подразделений. Под руководством командира артиллерийской группы были проведены тренировки по стрельбе и управлению огнём артиллерии с личным составом артиллерийских подразделений. Убасгьы иҳәан Урыстәылатәи абжьбатәи ар рбазеи Аԥснытәи архәҭақәеи аҽазыҟаҵарақәа шеицымҩаԥыргоз. Аиааиреи ахьыԥшымреи рныҳәа аҽны аруаа рымчала Аҟәа имҩаԥган арратә парад. Ҳаруаа убасгьы ирылахәын аныҳәа иацыз егьырҭ аусмҩаԥгатәқәа. Арбџьармчқәа рштаб хада аиҳабы ҳазҭоу амзазтәи адҵа ҿыцқәа аруаа рҿаԥхьа иқәиргылеит. Убри аан аминистр Мираб Кьышьмариа иазгәеиҭеит аруаа рхықәкы хада ҳҳәынҭқарра ашәарҭадара ахьчара шакәу. Даур Инаԥшьба, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.